Nagigigil na ako. Dapat. Giging attitude ka masyado. Ron, umalis ka dyan. Wag mo anin. Bakit nagigibad ka? Dapat malapit na sa ulo, te. Malapit na sa ulo. Ano? Sino pinalo niyang bata na yan? Kuya Macho. Hoy, ate, wag yan. Hoy, pilang! Bakit nagiging attitude ka, ha? Ah! Wala. Ah! Bad ka na ba? Ha? Hilig mo mamalo? Ikaw, paano ikaw? Ayusin mo yung uso mo, tutulo pa laway mo. Ikaw, mo yan! Yawan mo't maganda. Ano ba yan? Gupin mo! O, nagiging ano ka? Ha? Nagiging bad ka? Nagiging bad ka? Sobra! Bebe, mukha mo, be. Sobra! Bebe, mukha mo, be. Walang ano? Walang kurap? Ah! Ay, nagigigil. Ah! Sobra! Walang effect, guys. Sobra! Di man lang. Sobra! Wala! Napalo na ni Tita Tapa! Ala! Ay! Ala! Kawawa naman! Ano kami yan? Tulog na. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Blow the candle. Blow na, blow. Woo. Clean up, trash. Trash. Nina, hi. Can I see your teeth? Yes! Sarap! Gusto. Sarap! Sarap! Can I see your teeth? Can I see your teeth? Gusto! Ay, yung cute na ba ng cute na? Galit na. Galit na. Hala. Mina. Sobrang kalokohan. Oh, bite na. Sarap. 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 Oh, tatalan yan. Oh, 1, 2. 1, 2. Eh, wow, gadgalala. Boom. Paano boom? Cha-cha, be.